Сан нохчийн мохк, сан дай баьхна латта. Иштта цхьана хазачу малх кхеттачу дийнахь лела аравелира цхьа къона бер. Вахара иза бӀаьрг тоха Ӏаламан хазалле, лаьмнийн куралле, яхь йолчу бӀаьрмашкахь залам кховдо. Боьдуш цхьана Ӏин йисте нисвелира кӀант. ЦӀеххьана бӀаьрг кхийтира цуьнан бӀаьрна буьххьехь йийчу антеннах. Кхийтира кӀант цу маьӀнех нохчийн Ӏалам, иллеш, туьйранаш, мультфильмаш гойтуш долу «Лаьмро» телеканал хилар. ТӀаккха дукха сихонца шен дина а хиъна, цӀехьа вахара жима къонах. Цуьнан расах дина сихболар эцна, хьаннаш, некъаш, лаьмнаш цоьцуш богӀура кӀант вехачу юьрта. Говрахь вогӀу бере, ойланашка а вахана, даго хьоьстура: Эх, ма хаза ду-кх Хьаваэхь ваха Ӏуьйраш. Ма хаза ю-кх со беха юрт. Ма хаза ду-кх дуьне. Эххар а вехачу хӀусаме валийра говро шен да. Говрара охьа а воьссина, иза хьаста а хьаьстина, чу вахара кӀант. Эх! То, что казалось совсем далеко, стало доступно на расстоянии клика. Более 140 каналов, сериалы, ток-шоу, интеллектуальные передачи, онлайн-трансляции Корана. Ламро ТВ. Телевидение европейского уровня с вайнахским акцентом. Ламро ТВ.